Preciosa la naturaleza. Miren amigos, qué bonito. Se ve precioso. Una paz, una tranquilidad. Miren estos árboles. ¿Cómo no podemos estar agradecidos, verdad? Vamos a bajar por acá. Aunque está nublado, pero se puede apreciar lo bello de los árboles. Vamos a continuar por acá. Aquí hay una cueva, pero quizás está vacía.
Vamos a bajar por acá donde están estas parras de bambú. Este es el famoso bambú, que por lo general crece a la orilla de las quebradas, donde hay agua, donde hay ríos. Es una madera excelente, aunque por ahí investigué que el bambú no es una madera, sino más bien es una especie de grama. Hace muchos años me caí de este palo, pero por suerte quedé trabado en una rama y todavía les estoy contando el cuento. Así es que les digo, si no tienen experiencia, no se suban a los árboles. Preciosa la naturaleza que Dios nos ha dado. Bueno, y parece que está empezando a llover, así es que hasta aquí les dejo este video para que se nos moja esta cosa y nos quedamos sin teléfono. Precioso. Ok. Nos veo en otro video. Hasta pronto. Adiós.